Kơkuh bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơđung dơ̆ng tơlơi yơr glai. Ră ruai anai lĕ jing lơ 1 blan 9 laih met wa. Dŏ sa hrơi dơ̆ng ƀơi anih lŏn čar Việt Nam tơlơi hơ̆k mơak. Ñu iâu kơ tơlơi hrơi lễ Đảng Cộng sản Việt Nam, hmâo kơ tơlơi hơ̆k mơak, kơ tơlơi hơdơr, kơ tơlơi ñu yă huă pơsat ủng hộ djai anŭn. Anŭn tơlơi tŭm klông kơmơi ră ruai anai, kơmơi ƀuh lŏm ta mơ̆ng ană ƀôn sang plơi pla đa lĕ, ră anai wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Thái, lu anih. Kơ bruă tơlơi dŏ čang rơmang, bruă kơ tơlơi dŏ hĭ čuk jơlan. Anŭn yơh tơlơi hơdip ta ayŏng adơi met wa plơi pla ah. Yua mơ̆ng pă ta čuk jơlan, yua mơ̆ng tơbiă mơ̆ng kơ ta pô. Ta ƀu thâo krăn ôh, hơta pô hơget ta jing. Dêh tơ̆ng ta pô, hlơi dêh ta. Yua anŭn ta čuk jơlan. Tơdah abih bang bruă met wa ayŏng adơi plơi pla ah. Ta thâo tăm anai ta jing mơnuih pô phŭn lŏn ala. Ta hmâo čuk jơlan ôh. Ta kăn huĭ. Ta kăn rŭng răng lơi, kăn bơngăt kơ tơlơi djai lơi mơ̆n. Anai ƀôn sang. Anŭn anai rĭm čô ta lĕ đa lĕ, pơkơtưn mơi hrăm mục sư lĕ mơi sa mục sư tơlơi đaŏ yơh kơ mơi thâo. Leh dơ̆ng mơi thâo mă, đa lĕ mơi thâo mă mơi kơ đaŏ ih dih đôč. Mơi ƀu thâo bruă mơkŏn ôh. Hiư̆m pă lĕ, ta hmư̆ kơ tơlơi anai, ta mơak mơ̆ met wa. Ta rơngot. Rơngot kơ lĕ, ta rơngot kơ ñu yua dah kơ ñu lĕ, ăt dŏ mơnuih. Ană ƀôn sang Dêga ta mơ̆n. Ñu ăt jing mơnuih Ơi Adai, ñu đaŏ kơ Ơi Adai mơ̆n. Samơ̆ tơlơi đaŏ Ơi Adai lĕ ƀu thâo krăn ôh. Ơi Adai kơ̆t ñu kiăng ta ngă. Anŭn yơh ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi tŭm klông kơmơi yơh tơlơi ră ruai, mơi lĕ anŭn dŏ tơ̆ng krah lan, lĕ mơi pô mơđung asăp tơlơi tơlơi, mơi ƀu djơ̆ hyu. Hil nač met anai, ƀuah kơ wa dih. Pơčut kơ ayŏng adơi ôh, brơi abih bang bruă. Brơi ta thâo. Ră anai hơget ta jing. Hơget ta kiăng. Tơ kâo pô kâo đuaĭ pơ Thái anai, ƀu djơ̆ kâo đuaĭ yua kiăng mơdrŏng, ƀu djơ̆ kâo đuaĭ pơ Thái anai kiăng kơ anai pơ Mi hmâo prăk ƀơ̆ng prăk đôla ôh. Anai ƀu djơ̆ hơčô kâo ôh, lu met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta. Djơ̆ mơ̆ tơ ayŏng adơi plơi pla ta, ta đuaĭ pơ Mi, hmâo ñu sĭ kơdâo, ñu sĭ rơmô, sĭ hma, đĭ tơ wai tơ pô. Đuaĭ yua tŭ juă met wa. Đuaĭ yua kiăng mơdjai. Anŭn yơh ƀing UN kơ tŭ jum hĭ ta, kiăng krip kơ ta, tăp năng pia pơ Mi đa, anai yơh. Đa 20 thŭn, đa 20 thŭn, đa 30 thŭn, đa 40 thŭn yơh. Tŭ pơ Mi dih. Samơ̆ tŭ pơ Mi ană ƀôn sang ta ka thâo lơi mơ̆n, hơget ñu hă. Mă bruă Mi hmâo prăk dơ̆ng, čem kơ lĕ ƀu plơi pla, čem cộng sản dơ̆ng. Anŭn ta rơngot met wa. Anŭn tơlơi hơdip abih bang ayŏng adơi plơi pla ta lăm tơlơi lĕ ñu ta sa tlâo mơ̆n. Ta kăn djơ̆ lơi mơ̆n yua hơget lĕ. Ta thâo ƀuh ôh. Kơnuih ană ƀôn sang ta ih ƀuh yơh. Ñu thâo ƀuh. Anŭn ta thâo đa bơni kơ Yuan. Yuan lăm drŏng lah, Yuan lăm rơgơi lah, Yuan hmâo rơgơi, Yuan mluk met wa. Tơdah ta hmâo tơlơi khăp, ta thâo hluh bruă đĭ čar, ta rơgơi, đe ƀôn sang Dêga ta rơgơi. Ih hluh yơh, ih hmư̆, ơi yă met wa khŏm tuan đưm đă ră tơhan, đưm đă hlâo đơ ngă ling tơhan Mi. Mơi lĕ tơhan Jrai năm blan. Arăng huĭ mă, Yuan huĭ mă. Tơhan Mi anai Yuan huĭ ôh. Mi kơ nao pơnah ting tong tăm. Đang pơnah mă pơnah mă gơ̆. Huĭ đa kâo ruai ƀu djơ̆ ih tơngai, met wa ayŏng adơi plơi pla ta tha đưm dih. Ñu ngă khan Mi. Mi tơlơi hŏk mă ƀuh Jrai ta. Pơ Mi đang Mi tăm nao hiư̆m pă Yuan pơnah pơdang, pơnah pơdang. Mơ̆ lĕ djơ̆ ană Jrai brơi ta Yuan tăm tăp tao tăm ih djai Yuan đuaĭ. Huĭ kơ Jrai ƀôn sang ta. Anŭn Jrai ta ñu rơgơi. Pơ hă anai ta hiư̆m pă ta dŏ bơni kơ Yuan lĕ Yuan rơgơi dŏ mơ̆n. Yuan hmâo rơgơi ôh. Jrai ta rơgơi, samơ̆ Jrai ta kơƀah, či ƀơi ta kơƀah. Kơƀah ta pô ta ƀu thâo ôh hlơi ta jing. Mă mơ̆ng ta ƀu thâo ta hlơi ta jing anai yơh. Ta pơkah tơdruă. Ta pơčut dơ̆ng ta, anai bơni, ƀu bơni ayŏng adơi plơi pla ta pô. Bơni hĭ kơ Yuan. Yuan ih ƀuh mơ̆, tui kâo dŏ tị nạn anai pơ Thái anai kâo thâo. Kâo ƀuh hơdip Yuan. Ñu dua tlâo čô đôč ñu. Ñu ƀuh ih tăm 100 čô, 200 čô, ñu dua tlâo čô đôč, ñu kơ̆t ñu ngă. Ih thâo mơ̆ng blung ñu ngă. Ñu gum gôp tơ ñu. Ñu rơma čô ñu, săp ană Jrai pê ră mă 100 čô. Samơ̆ ñu rơma čô, rơma čô kơ ñu, ñu gum gôp prăk. Ñu gôp prăk ñu nao blơi añăm pơ sang čơ dih. Mơ̆ng blung ñu ngă, ih ƀuh yơh. Blơi añăm sang čơ dih. Mơneč ñu, blơi añăm sang čơ ñu phai tị nạn ta. Ta mĭn lĕ ñu hmâo kơ prăk kui mơ̆ng čar Mi tŏ ñu hmâo ôh. Ñu yua tha kŏn tep ƀăt kŏn tôm ih thâo ih tiă anŭn. Ñu mă čô ñu gum gôp prăk ñu blơi ñăm sang čơ ñu phai ih. Ñu phai ih đôč, ñu phai đôč mơ̆ ñu mă video ñu quay ih. Ñu chụp rup ih, ñu mă ñăm ñu phai anŭn. Lĕ ñu pia anai pơ ngă cộng đồng pơ ngă dih. Cộng đồng ƀuh yơh. Tơpul anai thâo từ thiện. Prăk mơ̆ dih anŭn tuh rôt ñu. Ih ƀuh yơh. Pơ črê anai hiư̆m pă mơ̆ng đưm dih. Tăng thâo ngă, tăng thâo ngă anŭn tơpă črê ƀôn sang. Ta hmâo tơlơi pơmĭn ôh mơsĕ anŭn. Ta anai čang ngă anŭn dŏng rê pơ Thái anŭn kơnơ̆ng mă bruă Thái yơh. Ƀu thâo tah tơdah ta brơi hĭ prăk arăng 100 baht, 200 baht ta lĕ ta ñi hĭ mơ̆, yua hĭ mơ̆. Dŏ pơ Mi dih ta djru prăk brơi pơ Thái anai, pơ yua hĭ mơ̆. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh ta ană ƀôn sang črê ta ñu kơƀah. Anŭn yua hơget ñu kơƀah, ñu ƀu thâo kơ ñu pô hlơi ñu jing. Yua anŭn ñu kơƀah. Yuan lĕ ñu thâo yơh, ñu kiăng mă pran jua ih, ƀu kiăng mơnuih lu ôh. Ñu mơ̆ ñu lĕ đấu tranh không cần đông người, chỉ hai ba người là đủ ñu lĕ ƀuh. Hơget ñu kiăng hiăp anŭn, ñu ngă tơ anŭn kah ñu dưi gai mơnuih mơkŏn. Ih ƀuh rơnŭk anai, hơnai lui ñu yơh, quỹ tương trợ tị nạn hơnai prong ai tơ ñu. Hlâo dih mơ̆ng blung mơ̆ ri 2018 ka hmâo. Hă wơ̆t tơ 2019 hmâo tơ ñu. Ñu thành lập nhóm ñu hiư̆m ƀuh, mă čô tơ ñu dưi ngă. Mơ̆ng blung mơ̆ ƀiă hmâo lu ñu ngă, hă blan anai ñu kơ ñu mă bruă arăng mơ̆n. Hă blan anai ñu mă, čô sa tuh. Čô 1000 baht, čô 1000 baht. Ñu mă čô hmâo 5000 baht, 5000 baht ñu blơi ñăm păn sang čơ dih. Ñu phai abih tị nạn ta čô, čô, tuh boh gia đình ñu, ƀuh yơh. Blan anŭn mơsĕ, blan mơsĕ anŭn gơ̆t anŭn, ñu hmâo quỹ mơ̆ng ñu, mơ̆ng arăng kơkuh kơkuh ñu kêu gọi cộng đồng arăng tŏng hiư̆m pă. Ñu yua ngă từ thiện anŭn. Tuh abih tơ ñu ih. Anŭn yơh. Anŭn mơ̆ kâo ƀuh mă čan tơ anŭn đôč anŭn. Ka ƀu lĕ ƀing yum pha tơm gơnam đa pha pô dih pô anai đa kăt lĕ preh anŭn mơsĕ. Ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ta bơni kơ Yuan rơgơi, Yuan drŏng hmâo. Yuan hmâo drŏng, Yuan hmâo rơgơi. Ta pô ta ƀuh ngă ôh či. Ană ƀôn sang Đêga ta dŏ sang jơnum, pơƀơ̆ng hĭ prăk sang jơnum. Anai. Pơgŭ dŏ hĭ ta pôl, ƀơ̆ng ta pôl ñu ƀu pha ôh arăng, ƀơ̆ng kơ ñu pô ñu dŏ mă čô, ƀơ̆ng hĭ mă čô arăng. Samơ̆ nĕč Yuan lĕ, tơ ñu hiư̆m pă dŏ mă čô ñu pha ƀơ̆ng 10 čô. Dŏ 10 čô ñu pha ƀơ̆ng 20 čô. Anŭn. Pơ ană ƀôn sang ta hiư̆m pă, mơ̆ng ƀơ̆ng lĕ ƀơ̆ng čô, anŭn dŏ čô, ƀơ̆ng dua, dŏ dua, anai yơh. Anŭn kơ mơi tlaih čun tơ anŭn yơh ƀôn sang, ƀu djơ̆ kơ mơi ruă ruê hil nĕč ôh. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp ta brơi ta lăng hiư̆m pă hơdră brơi găl. Brơi ta thâo krăn, ta pô ta anăm huĭ, anăm đing, anăm rŭng răng. Mă mơ̆ng tơlơi đing yơh ta huĭ, mă mơ̆ng tơlơi ta huĭ yơh ta pơrai. Tơdang anŭn kơ sang anŏ, kơnung djuai, plei pla, Đêga ta pô mơ̆n ruă. Yua thŭn blan anai lĕ abih laih. Tơdah ta ƀu hmâo tơlơi mơlir, tơdah ƀu hmâo ngă ôh sĭt či abih laih tăm yơh. Yua tơm ih thâo mơ̆ răm kă kơ ta. Răm kă kơ ta kơnơ̆ng 70 thŭn. Ih tui đấu tranh. Thŭn 75 ih. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă arăng mă, arăng mŏk, kŭt mŏk, ih arăng mă dơ̆ng, thŭn 75 arăng pơdơi laih anŭn. Hmâo jih laih anŭn. Arăng mă kŭt mŏk dơ̆ng thŭn 2001. Mă thŭn 2001 arăng tơm 30 thŭn dơ̆ng, ƀôdah 40 thŭn. Mơ̆ng anŭn, abih bang ayŏng adơi plei pla ta či ƀuh yơh. Tơdah ta ƀu dưi ngă ôh anai lĕ, hiư̆m pă. Arăng yap ta mơnuih vô gia cư. Ƀu hmâo hră ar, ƀu hmâo sang hră, lĕ ƀu hmâo lŏn ala, ƀu hmâo kơnung djuai, kơnung ih mă ih kơnung Mi, mă ih kơnung Yuan. Ih mă mă kơnung ih dơ̆ng, ih pơ ih mơnuih jing ƀu hmâo Yuan pia mất gốc lĕ jing. Arăng brơi ih ta ngă ta ƀu ngă ôh. Arăng brơi ta krŭ ta ƀu krŭ ôh, arăng brơi ta gum gôp ta gum gôp, arăng brơi ta đaŏ ta ƀu thâo krăn lăm ôh tơlơi đaŏ. Anŭn pă. Anŭn tơ kâo hmâo ruă ruê kiăng mơtă mơtăn tơ anŭn. Samơ̆ hơdră mơ̆ng anăp tơ kâo hmư̆ kơ tơlơi hŏk mơak mơ̆n tơdah. Sĭt nik tui ayŏng adơi plei pla tui čar Mi dih hmâo tơlơi gum gôp. Yua rĭm čô mục sư. Lĕ ƀing rơpôl bruă ñu tơ mơ̆ kơ tơlơi mă bruă brơi yua kơ ană ƀôn sang Đêga tơ čang rơmang kiăng hăng tơlơi gêh gal. Leh tơ hăng tơlơi phiăn kơ kual hơjăn. Yua ta dŏ rĭm tơpul djuai mơnuih ta dŏ leh Prăng ta dŏ mơ̆, Mi ta dŏ mơ̆, Bảo Đại ta dŏ mơ̆, Thiệu ta dŏ mơ̆, Cộng sản ta dŏ mơ̆. Ta dŏ nanao yơh, ƀu hmâo đĭ kiăng ta, kơnơ̆ng djai ta pô đôč yơh. Anŭn yơh tơlơi plơi pla. Anŭn mông anai Jrai New Free, bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla. Hmâo mơnit mông tơ̆ng mơi mơđung tơdah ih hmư̆ kơ mơi ruă ruê ka ƀu tŭm num, ka ƀu găl ôh. Rơkâo ih bình luận tơgŭ, rơkâo ih kah phao lun lưh thâo tơlơi ră tơlơi. Grăp hrơi mông Jrai New Free anai. Bơni ƀôn sang khăp ƀing sem lăng.